Hora samanginang, ipe mulak kami pertanyaan, langsung hubay kami videoon, asa unang lupa hami rupani, taringot tu akka si parroha honota molo namanguluho pertanyaan kita di namanguluhon ende songoni di namaragedda. Di pengamatan nami di godak pertanyaan si pata masa akka si songonon nabuy mengganggu di perdalanan ni pertanyaan ni. Isarana di namanguluhon ende nunga ikot ta paradehiat siat jabu edeon marhite natabain pembatas di ganup nomor-nomor ni ende nanaing si uluhonotta di pertanyaan ni. Asa molodung masuk pertanyaan dang disi behita mengalului nomor-nomor nanaing siende honotta. Sangat mengganggu. Dung mared dehita perjulu. Iterjongjong ma paragenda musero panilahu maragenda. Disi maragenda paragenda, alai disido sibuk akka namanguluhon ede rupani, membuka-buka ende berikutna. Tarbegedo sak. Berarti dang mangihuton agendai najinahani para agenda. Jadi nungay kota para dihiat siat jabu asa unang di tonga-tongani namar agenda pe. Di tonga-tongani namar tangiak pe. Unang begabe say membuka-buka buku hita sebenarnya sangat mengganggu doon di tonga-tongani pertanyaan. Alani amanginang persyulu nakin huingot tami jalan yang sifat kason nami tuhita satakas tayengok muse dungay kota paradi siat jabu sude nomor-nomor ni ede jalan nunga tapar sia jarihian unang betong andorok masuk las di si muse tapar sia jari atar tapaguguh muse ma suarat tarupani hira songon na mamastihon gabitari dah hita na sumar siajar di jabu napa dua hom muse akasi uluhon ende molo mandok nomor niende jalalaho manarik rupani ton ni siede hononi unang buru-buru hita donang mempersiap poni siat jabu anggoruas ni huria tung tabait pe acara di tikting belum tentu di paradion siat jabu haru parhalado na somar tugas pe kudang luna so paradehot sian jabu. Elani melotadok marede mahita sian nomor 10 ayat sada dohot 2. Langsung tarik rupani. Tede homma. Hape ruas isi dope membuka. Ujung naga beholak kita mamarede. Paling ma parjamita dohot paragenda naung paradehon nomor ni endehian marede. Gabi parpudi ma menyambut ruas ni huria. Ala dang dapot dope nomorna. Jadi tenang mak. Solau gira tu dia hita rupani. Molo on time hita masuk. Dak pula gabi pari lekuan noni. Alain dak pula keburu-buru. Marede mahita siya nomor 10. Ayat sada dohot 2. Nomor 10. Ayat sada dohot 2. Loguna. Nah tede homma loguna. Baru mata dok. Rap tede homma. Nunga be saya dibuka ruas ni huria rupani nunga dapot ben nomornya gabe rak mared dema. Jadi songoni ma tu nomor berikutnya. Tetap tenang unang tergesa-gesa rupani mangna buru-buru mared deba hita sen nomoron loguna tok tede homa. HP nasing membuka dope. Saya tengok nakin hita donok paradehoni anggo hita songo parhalado nga konrademe wangi. Aleng ruas ni huria dak say tarharap kita nungarade dinasida sudiaka nomor-nomori. Olo bis bata mangalului. Ima di namanguluhon ende. Jala ta parrohok kiamma di jabu tiki namar siayar hita unak patibohu unak patoruku manarik ton. Mulo ta buat rupani tibo olus bata gabi holak kita marede. Song ni mulo ta buat redah. Gabi nang harong marede. Kota ingok kiam mah hira batasan na dia mah. Rupani.
Alai unang sepanjang pertanyaan rupanya gabi tu si pikirat ta ya non om ahamaton non. Tapi gabi sutai hutun agenda, gabi sutai hutun jamita ala fokus memikir hon di dia menonton nien deon asa pas. Jadi ikon tenang do hita. Molo dukta tarik tahilala hurak tibo ba tapanakok sautik. Unang rupani tapaksahon ala dukta tarik maila hita musia menarik gabi dipaksahon rendah manang tibo nadani edde. Tu para agenda mamusim. Tu para agenda pe nungay kon radihian epistel dohot si jahaon agenda ta di si unang be di tonga-tonga ti kemarin di parjulu di si musedo pe hita membuka dohot para dehon epistel. Jadi nunga radihian. Ikon dohot do hita marede. Jadi dung marede hita jok-jok kita unang rupani parjongjok tapi di ayat 2 ngulai jongjok kita. Unang be otik naik nama lagu isi pehita jongjong gabe anon terburu-buru manang hira dang tenang persiapata. Nunga tenang baru marhite-hite. Baru tajaha marupani berikutnya hobar tu foto mena ditutuh disi haleluya martangi yang mahita. Ikol langsung do haleluya martangi yang mahita. Unang haleluya berjeda juga mana tek baru dibuka martangi yang mahita. Raksongoni molo di pertanyaan. Di hari Minggu ala dia dehon haleluya haleluya boy do pehita. Masa ala yang ko di pertanyaan haleluya martangi yang mahita. Tung martangi yang amen tajahama turupuk epistel di pertanyaan ta. Tajahama responsori manang magerti sori. Ale unang itor sian 2 suratnya apostol Paulus 2 Korintus sada ayat 3. 1:20 sono mai dok disi. Langsung tajaha. HP ruas membuka dope. Tenang mak. Sian 2 Korintus 3 misalnya ayat sada saha ro 10. 2 Korintus 3 ayat sada saha ro 10 tajaha ma warga tisorin manang responsoria. Asa ruas pe nunga dapotan nunga rade. Alana ngahudok kami kituk di parade pe di acara marhite stensilan minggu acara pertanyaan taboto ma kondisi ni ruasta belum tentu di parade sangai di jabu tikina sida parade honi saya dong dunia sada manang na 2 tulu parade honi alai belum tentu sude olo parade honi ide benar sebelum pertanyaan di dok lo tabuk kahyam maju amang ta parade maju epistelta dison do jami tata dison dengan do songon ini anak dorak so masuk sanungan non di lahoman jaha dang be idi do tahe perjanjian lama idi do tahe rupani Matius tak songon ibe lima dina manguluhon pertanyaan jadi hupatul hashami rupani ala huida hami sai masa do pe rupani kasongon naudok kami nakilani sipata di tonga-tonga ni pertanyaan da laho pahicat to pakobasyon do hita dang nalaho manguhumi asa denggas sude aka pakobasyon na manghihum di paragenda melaluk sidung maragenda sidung manjahe epistel hudul dibuka hiam matong tangiang pelean doh tangiang aliamanami unang be naparpudi tajahanakin halama pigai las ima muse taong alana ikon tarajumi do bolo jongjong anna perjamita laho manutup dang membuka-buka betu tujolo nunga terbuka hian tangiang pelean dohot tangiang alia manami. Jalana berikut musik saya adong lupa na ulo manutup agenda. Duksai maragenda. Dangat tong. Duksai hita maragenda. Tapa geser masa waktu itu ada pandisi perjamita alana perjamita non musik ikon majaha tangiang pelean dohot tangiang alia manami dohot pasu-pasu rupanya. Jadi ima ka pikir-pikiran nami songon do kami nakindang nalahu manghumi pamorahok kita do di pakobasion mulodong dipikirat rupani tukar sharing hita taringot tu pahicatok pakobasion di pertanyaan saya sehat mahita saluhna amanginang